Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maiv norm ziangh hoc dongh yie nyei qiex dangh duqv caux Ziouv yiem, yiem tin-dorngh yietc liuz njien-youh nyei dorngx duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Taux daaih nyei hnoi lingh wuonh leih nqoi sin duqv caux Ziouv yiem. Hnangv norm nor yiem loz duqv bungx nqoi cuotv, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Oix zuqc diex jienv kouv naaic maaih lauh jiex, duqv caux Ziouv yiem. Yiem tin-dorngh njien-youh yietc liuz maiv jomc, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Mbuo sienx Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Tin-Hungh Singx Diex ceix lungh ceix ndau, ceix mangc buonv nyei, mangc maaih buonv nyei. Ninh ceix baamh mienh caux ninh jiu tong. Baamh mienh zoux zuiz dorng cing-nzengc Ziouv. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Dorn Yesu, yiem tin-dorngh daaih benx dauh baamh mienh, buangh nzengc Tin-Hungh, buangh nzengc baamh mienh. Weic Ziouv yaac zuov yietc zungv zuiz-mienh. Ninh zuqc dingc daaih liuz aengx nangh daaih. Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longc Ziouv longc nzengc za'eix. nzengc qaqv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Ziouv fu-sux ninh hnangv, zuqc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh singx dingc sai-dongh, ninh yiem Diex Dorn jiex daaih yiem hnyouv. Ninh bun cing nyei bun maaih ziangh maengc. Mbuo mauv nyei dorngx ninh bun jaax-hemx. Singx Lingh bun hnyouv liuz ninh jiex daaih. Tin-Hungh Diex Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Ziouv fu-sux ninh hnangv, zuqc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng mbuo nyei Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh, weic mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei fuqv. Mbuo kaux Giduc Yesu zuov mbuo, duqv ninh korv-lienh duqv maaih baengh orn. Tin-Hungh hnamv mbuo za'gengh ndoqv haic, gauh ndoqv mbuo hnamv duqv zaih nyei. Ninh bun ninh ganh nyei ndoqc dauh Dorn daaih zuoqc yie domh zuiz-mienh nzuonx. Diex gouv zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex yaac huin ninh nyei mienh. Yesu ei Zaangc Diex nyei za'eix, weic bun sienx ninh duqv njang-laangc. Mbuo zanc ziouc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, ninh tengx nqaamv jienv yie nyei zuiz, yie nyei weic haiz yie nyei qiex hemx, zorc ninh dingc jienv ziepc nzaangc jaax. Weic ninh hnamv mbuo ninh laengz diex kouv, zoux ziangh Zaangc Diex paaiv nyei gong. Weic ninh nyei nziaamv yie duqv ziangh maengc, weic ninh daaih dingc yie nyei zuiz. Yie maiv haih ceng ganh taux haaix nyungc, yie nyei za'eix qaqv cong-mengh, mv baac kungx ceng Yesu Giduc, dorngc ninh daaih caux paanv naamh jaax. Weic haaix nyungc ninh kouv yie duqv longx, yie yietc duqv ziangh. Ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx daaih naaiv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc, juangc jienv naaiv baaux nzung ceng Ziouv, tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou bun ninh maaih qaqv maaih cong-mengh njaaux yie mbuo, bun yie mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac daaih dorh yiem yie mbuo maengc, yie mbuo lingh wuonh haih hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv oc. Nyungc-nyungc yie mbuo bangc Ziouv nyei en, cuotv liuz Ziouv se maiv ganh dauh, se dongh Ziouv ganh nduqc dauh yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz zoux yie mbuo Njoux Ziouv. Maiv gunv baamh gen lungh ndiev ziex nyungc goiv yienc, nyungc-nyungc goiv yienc, mv baac Ziouv maiv goiv yienc, Ziouv nyei waac yietc liuz yiem. Ziouv yietc liuz zoux yie mbuo qaqv tengx yie mbuo dauh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv za'gengh longx haic. Maiv haaix dauh beiv duqv Ziouv. Baamh mienh maaih longx maaih ciouv, Ziouv se nduqc dauh hnangv, yietc liuz fih hnangv nyei hnyouv longx, dongh yie mbuo baamh mienh mv hiuv nyei Ziouv hiuv nzengc, yie mbuo mangc buatc nyei Ziouv buatc nzengc, dongh yie mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc nyei Ziouv hiuv nzengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo ndau kaux dorngx. Laengz zingh Ziouv nyei en, yaac laengz zingh Ziouv Yesu daic weic yie mbuo baamh mienh zuiz, zuqc ding, zuqc hoic, zuqc zei weic yie mbuo baamh mienh zuiz. Mv baac Ziouv aengx nangh daaih ziangh jienv yietc liuz mv daic yiem tin-dorngh mbenc yie mbuo nyei dorngx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac Ziouv yaac maaih hnoi, maaih hnoi Ziouv dorh yie mbuo lingh wuonh dongh yie mbuo qiex daaih ziangh hoc, Ziouv dorh yie mbuo lingh wuonh mingh caux Ziouv yiem tin-dorngh yietc liuz baengh orn nyei dorngx. Laengz zingh Ziouv nyei waac bun yie mbuo lamh hnamv lamh kaux. Laengz zingh haic Ziouv oc. Ziouv a'hneiv Ziouv nyei en. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi yie yiem meih nza'hmien, kungx maaih nduqc nyungc dongh yie oix gorngv cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yie liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv mbuox ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorc yie zuonx hmuangx bun yie meih nyei jaax. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv ziangh, meih zorc yie nyei baengc caux zorc yie nyei mungv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv mbuox ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Weic Tin-Hungh ziangh jienv mbuo mv zuqc gamh nziex daic. Jiex daaih mbuo jangx duqv mbuo hoqc haaix nyungc nyei fai oc? Jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo gorngv Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv Yesu daic liuz ninh ziangh jienv, weic Ziouv ziangh jienv mbuo mv zuqc gamh nziex daic. Ih hnoi nyei Ging-Sou naaic yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang oc, First Corinthians chapter 15. Sorng mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi mingh oc. Ih hnoi ganh nyungc deix nyei weic zuqc yie oix bun mbuo mangc taux Ging-Sou ndaauv gorngv oc. Liuz nor mv zeiz doqc liuz Ging-Sou gorngv oc. Liuz yie doqc jienv gorngv jienv mingh aqv hnangv nor. Mv zeiz nor mbuo gorngv hingh oc. Janx nyei waac hnangv yie gorngv nor oc, weic Ziouv ziangh jienv mbuo mv zuqc gamh nziex daic. Mbuo duqv hoqc liuz aqv gorngv weic Yesu daic bun mbuo duqv ziangh jienv jiex daaih norm buoqc zaangc. Mv norm buoqc zaangc mbuo taux weic zuqc Yesu daic liuz da'faam hnoi ninh nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Weic Yesu ziangh jienv mbuo mv gamh nziex daic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang oc. Yesu daic liuz aengx nangh daaih naaic benx mbuoqc horngh nyei sic oc, benx miracle, benx mbuoqc horngh, benx kuv fienx. Jiex daaih hnangv yie gorngv nor, mbuo hoqc nor hoqc dauh naaiv longx haic bun mbuo. Yesu ninh zuqc daic zoux haaix nyungc zuqc daic oc? Weic mbuo nyei zuiz ninh zuqc daic oc. Weic zuqc yiem loz-ngaengc waac ninh gorngv jienv mengh nyei, Yesu ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Mv baac ninh daic liuz da'faam hnoi ninh nangh daaih. Weic zuqc Yesu nangh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc gamh nziex daic. Yie buangh camv nyei mienh taux dongh aav lamh nzuonx seix, aav lamh daic nyei ziangh hoc oc, dongh ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv maaih dauh gamh nziex. Ninh mbuo mangc mv duqv taux wuov diuh nzung hnangv jangx mbuo baaux nor, maaih norm ziangh hoc dongh yie nyei qiex dangx duqv caux Ziouv yiem. Ninh mbuo mangc mv duqv taux norm ziangh hoc oc, weic zuqc se gorngv yiem naaiv baamh gen lengc jeiv dongh ninh mbuo maaih kouv naanc, maaih naanc zingh nyei baengc yiem ninh mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo haiz hnangv nor. Weic Yesu ziangh jienv oc, mbuo mv zuqc gamh nziex daic. Baulo ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh daaih, mbuo sienx nyei se maiv lamh longc, mbuo corc maaih zuiz nyei oc. Naaiv bun mbuo mangc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 17 yiemc, yiem Lomaa Sou da'feix zaang 25 yiemc gorngv, Yesu zuqc jiu bun mienh daix, daix oc, laaix mbuo nyei zuiz, zuqc daix daic, mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se gorngv Yesu mv nangh daaih oc, mbuo ziouc maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, mv haih duqv njoux oc, mbuo mv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc Yesu daic liuz aengx nangh daaih biux mengh gorngv ninh zoux nyei gong naaic Zaangc Diex buangv hnyouv, ziouc bun sienx Tin-Hungh nyei mienh oc haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu daic liuz aengx nangh daaih naaic zoux daic mingh nyei daauh torngx oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv, Janx nyei waac gorngv daauh torngx biouv oc hnangv nor. Weic zuqc Yesu daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac daic liuz dih hnoi mbuo yaac aengx duqv nangh daaih. Naaiv naaic jienv gorngv ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou naaic mengh gorx bun mbuo oc. Camv yie mbuo haiz naaiv doqc taux mv zaang Ging-Sou yiem mienh nzuonx seix oc. Mv baac ih hnoi yie porv mengh yiem naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic Yesu oc, ninh hingh jiex daic nyei qaqv, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex taux daic nyei jauv. Yiem naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv daan hnangv, ninh gorngv maaih hnoi oc, mbuo gorngv mbuo daic liuz nor, maaih hnoi mbuo yaac duqv nangh daaih. Zeiz nyei oc, mbuo zuqc biopv nyei sin naaic, Ging-Sou ninh gorngv zuqc biopv nyei sin naaic, orqv nyei sin oc, nangh daaih nyei sin naaic, Singx Lingh bun daaih nyei sin oc. Se gorngv maiv maaih orqv nyei sin ziouc mv haih maaih Singx Lingh nyei sin oc. Weic naaiv daaih ninh gorngv jienv mbuo mangc taux Ging-Sou naaic mengh gorngv mbuo nyei maengc mbuo zuqc daic naaic hnangv zuangx nyim njiec ndau nor. Nyim naaic mv zuangx njiec ndau, mv haih guqc nyaah cuotv daaih benx siang. Mbuo duqv siang-sin oc, mv baac mbuo corc zieqv duqv doic oc yiem tin-dorngh naaic. Weic zuqc Yesu ninh daic liuz nangh daaih oc, ninh maaih siang-sin oc, mv baac ninh nyei sai-gorx mbuo zieqv duqv doic. Weic naaiv oc, yiem tin-dorngh maaih njien-youh maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo zieqv duqv doic. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Weic naaiv zorqv mbuo hoqc taux mv zaang Ging-Sou nor, orn duqv mbuo nyei hnyouv camv gorx dongh nzuonx seix mingh nyei mienh. Mbuo maaih mienh nzuonx seix mienh oc, mbuo nyei die, mbuo nyei maa, dongh mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv oc, mbuo nyei auv mbuo nqox dongh nzuonx seix wuov deix, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix oc, maaih norm ziangh hoc zorqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo aengx duqv buangh ninh mbuo, mbuo yaac zieqv duqv ninh mbuo oc. Weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih, ninh mbuo zieqv duqv nyei. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux maaih norm ziangh hoc se gorngv mbuo qiex dangx mingh oc, mbuo lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem oc, Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih oc, aengx gapv jienv mbuo lingh wuonh oc, duqv caux Tin-Hungh yiem. Dongh ziangh jienv nyei mienh dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, duqv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh oc. Yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 13 yiemc taux 18 yiemc gorngv jienv mengh nyei oc. Mv baac ih hnoi yie bun mbuo mangc taux buo nyungc oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux zorng-zengx gorngv Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Naaiv da'yietv nyungc mbuo mangc taux naaic hnangv nor oc, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc taux 19 yiemc oc, ndaauv nyei yie doqc mbuo mangc jienv. Liuz mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou oc, ih hnoi doqc nyei yietc zungv yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih nyei yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex nyei se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Da'hmz yiemc, ninh yaac hinc bun Bide buatc, aengx nqa'haav hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh buatc. Nqa'haav ninh aengx hinc bun 500 lengh dauh gan ninh nyei mienh lomh nzoih buatc. Naaiv deix mienh camv jiex corc ziangh jienv nyei, mv baac maaih deix daic mi'aqv. Fiev Ging-Sou nyei ziangh hoc orqc, mv deix mienh corc ziangh jienv nyei, maaih deix mienh daic ndaangc mi'aqv. Mv baac weic zuqc zien nyei orqc, ziangh jienv wuov deix mienh mv gorngv taux nyungc. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic, ninh buatc taux hnangv nor, ninh zoux zorng-zengx. Da'cietv yiemc gorngv, nqa'haav ninh hinc bun Yaakopv buatc, aengx hinc bun zuangx gong-zoh buatc. Nqa'haav laai jiex ninh hinc bun yie buatc. Baulo gorngv orqc, naaiv Baulo gorngv nyei waac. Maiv gunv yie se hnangv dauh maaih maiv gaux cuotv seix daaih nyei mienh nor, yietc zungv gong-zoh yie zoux faix jiex. Yie liemh maiv puix duqv mbuox heuc gong-zoh, weic zuqc yie zinh ndaangc zoux doqc Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac yie hnangv haaix nor, se weic Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor. Ninh ceix en bun yie, yaac maiv zeiz maiv lamh longc daaux nzuonx yietc zungv gong-zoh. Yie zoux gong kouv jiex, mv baac maiv zeiz yie ganh zoux, se Tin-Hungh nyei en tengx yie zoux. 11 yiemc ninh gorngv, weic naaiv maiv gunv se yie fai wuov deix gong-zoh, yie mbuo yietc zungv dongh naaiv nyungc kuv fienx zunh. Meih mbuo sienx nyei yaac dongh naaiv aqv. Mbuo daic mingh aengx nangh daaih. Ninh gorngv taux yie mbuo zunh kuv fienx gorngv Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Wuov nyungc yiem meih mbuo naaic maaih deix fungc haih gorngv mienh daic mingh mv baac maiv haih nangh daaih? Se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh nor, Giduc daic mv baac Tin-Hungh maiv zeiz bun ninh nangh. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn, meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh longc. Maiv daan naaic hnangv, naaiv bun cing yie mbuo zoux jaav zorng-zengx gorngv Tin-Hungh hnangv naaiv haaix nor. Weic zuqc yie mbuo gorngv Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mv baac se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh daaih nor, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Weic zuqc se gorngv daic mingh nyei mienh maiv haih nangh daaih, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc. Meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix orqc, zungv zuqc mietc nzengc. Se gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh se weic naaiv seix maaih lamh hnamv hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev nyei maanc mienh, dongh gauh oix zuqc kouv korv-lienh jiex wuov deix aqv. Maaih mienh camv mienh mbuo gorngv, Tin-Hungh daic liuz nangh daaih, Yesu Giduc daic liuz nangh daaih, Baulo mbuo njaaux mienh daic liuz nangh daaih, mv baac maaih deix mienh yiem ninh mbuo laangz orqc gorngv daic mingh nyei mienh maiv haih nangh daaih. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, sorng daic mingh nyei mienh maiv haih nangh daaih naaic, mbuo sienx maiv lamh longc. Hnangv naaiv ninh mbuo zunh nyei gorngv-baeqc mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo zunh gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Weic zuqc Yesu nangh daaih hnangv nor. Douc waac nyei mienh yiem loz-ngaengc waac naaic, ninh mbuo douc gorngv orqc, taux Yesu daic mingh nangh daaih yiem Singx Nzung Sou 16 zaang da'10 yiemc gorngv, weic zuqc meih maiv guangc yie yiem gen, yaac maiv bun yie cing-nzengc mienh zuqc huv. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Naaiv mbuo buatc taux yiem Singx Nzung Sou 16 zaang da'10 yiemc, yiem loz-ngaengc waac zungv gorngv taux mi'aqv, douc waac mienh gorngv taux Yesu orqc, ninh sin mv zuqc huv, ninh yaac zuqc nangh daaih. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'4 gorngv, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Doix nzengc Singx Nzung Sou 16 zaang da'10 yiemc. Douc waac mienh gorngv yiem loz-ngaengc waac ih zanc cuotv daaih orqc, doix nzengc hnangv naaic. Yesu ganh mbuox Maa^taa, mbuo jangx duqv orqc, Yesu ganh gorngv, ninh gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih yaac maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, aengx nangh daaih. Mbuo jangx duqv nyei orqc, Maa^taa nyei nauz orqc, Laa^saa^latv wuov daic mingh. Ninh gorngv, Ziouv aah, meih yiem naaiv fatv naaiv, nyei nauz mv daic lorqc. Mv baac Yesu naaic gaax ninh, Mbuo sienx gorngv ninh naaic benx bun mienh daic haih nangh nyei fai? Ninh gorngv, O, sienx nyei, taux nqa'haav hnoi orqc. Mv baac naaiv naaic Yesu ninh ganh gorngv jienv, ninh gorngv ninh se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux ninh orqc, mv gunv ninh mbuo daic mingh aengx duqv nangh daaih. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Weic naaiv maaih mienh camv gorngv ninh mbuo mv doqc taux mv zaang Ging-Sou orqc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv, O, mbuo daic liuz ziangx mi'aqv loh. Mbuo nyei sin naaic hnangv nor zoux sueih binc naaiv mv gunv. Mbuo haiz jiex sienx Tin-Hungh mienh orqc, weic zuqc ninh mbuo mv buatc taux Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo mv hoqc taux Ging-Sou nyei waac. Mbuo hiuv duqv nyei orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Corc mbuo qiex dangx wuov zanc orqc, Ging-Sou dangh mbuo mangc mengh aqv, qiex dangx wuov zanc orqc, mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh orqc. Hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov orqc, mbuo buatc i dauh mienh daic, ninh mbuo sin oix zuqc biopv njiec ndau fih hnangv nyei. Mv baac maaih dauh mienh nyei lingh wuonh mingh yiem yiemh gen ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh mv sienx kaux Tin-Hungh. Maaih dauh nyei lingh wuonh orqc, fin-mienh dorh mingh tin-dorngh, Ging-Sou ninh gorngv orqc, caux Tin-Hungh yiem. Naaiv bun cing mbuo mangc taux naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv baac mbuo buatc yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc dorh jienv dongh daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh, dongh daic mingh ndaangc nyei mienh orqc, ninh mbuo sin duqv aengx nangh daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh. Se gorngv Tin-Hungh oc, nongc nie nanv daaih aengx biomv qiex bieqc mbuo, mbuo benx mienh daaih oc, benx nangh hnangv nor, Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Yesu ganh gorngv oc, ninh daic liuz aengx nangh daaih, ninh gorngv, Yonaa yiem domh mbiauz nyei ga'sie 3 hnoi oc, 3 muonz. Baamh Mienh nyei Dorn yaac fih hnangv nyei, oix zuqc yiem ndau-ndiev 3 hnoi 3 muonz. Matv^tai Sou 12 zaang 20 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Yesu ninh mv gaengh zuqc daic, ninh zuqc gorngv mbuox sai-gorx mbuo, mv gunv gorngv ninh mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac ninh gorngv mbuox ninh mbuo mi'aqv. Ninh dorh naaic fangx daaih bun mbuo mangc taux gorngv hnangv Yonaa yiem mbiauz gu'nyuoz 3 hnoi 3 muonz, ninh yaac zuqc hnangv nor. Ninh gorngv nyei leiz, ninh zuqc daic, ninh aengx nangh daaih. Yiem Maako Sou da'8 zaang 31 ninh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc kouv camv-nyungc. Mienh gox caux sai mienh, bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix nqemh yie. Yie yaac oix zuqc mienh daix daic, mv baac da'faam hnoi yie aengx nangh daaih. Jiez gorn ninh gorngv waac-beiv hnangv oc. Gorngv hnangv Yonaa nyei maengc nor, 3 hnoi 3 muonz ninh mbuo mv bieqc hnyouv oc. Nqa'haav ninh gengh gorngv duqv mengh gorx yietc mouh setv, ninh gorngv ninh oix zuqc daic oc, mv deix mienh oix zorqv ninh ding daic, ninh mv baac da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Ninh nangh daaih mbuo se daaih buatc ninh nyei youz mbuo yaac sienx, mbuo buatc sai-gorx mbuo yaac sienx gauh wuonv. Mbuo buatc jiez gorn oc, Bide zungv nyiemc Yesu buo nzunc. Mv baac Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo buatc taux ninh nyei qaqv oc, mbuo buatc taux ninh hnangv nor, da'yietv jiex hnoi ninh zunh kuv fienx, 3000 dauh mienh sienx kaux Tin-Hungh. Douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac douc gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih cuotv daaih naaic hnangv nor. Yesu ganh gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih. Yesu daic liuz aengx nangh daaih, ninh yaac hinc bun Bide. Nqa'haav ninh yaac hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh buatc oc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc yiem Matv^tai Sou 28 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc gorngv, yietv buatc Yesu, ninh mbuo ziouc gueic njiec baaix. Mv baac maaih deix corc hnyouv maiv dingc. Yesu daic liuz nangh daaih oc, liuz bun ninh mbuo buatc taux oc, ninh mbuo corc maaih deix corc mv sienx, corc mv dingc oc, mv gunv ninh mbuo buatc nyei mv baac. Yiem Maako Sou 16 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc gorngv, nqa'haav wuov nzunc wuov deix 12 dauh sai-gorx nyanc jienv hnaangx wuov zanc, Yesu hinc bun ninh mbuo buatc. Naaiv naaic mbuo mienh waac gorngv hinc joux waac, hinc naaic haaix jangx mv zien mienh nyei, haaix jangx ga'naaiv hinc cuotv daaih nor, mv baac naaic mv zeiz eix leiz. Janx nyei waac appears oc. Maaih eix leiz gorngv Yesu daic liuz nangh daaih nyei sin oc, njongc naaic dangv duqv ninh aqv, ninh liemh zeih cuotv wuov daaih nyei, ziangh sin cuotv wuov daaih bun ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux Yesu mbuox ninh mbuo, meih mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx, mbuox ninh mbuo buatc liuz hnangv nor, nqa'haav ninh aengx hinc cuotv bun 500 lengh dauh mienh buatc oc, lomh nzoih duqv buatc. Ninh gorngv mv deix mienh camv nyei corc ziangh jienv nyei, mv baac maaih deix daic mi'aqv. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'5 yiemc da'8 yiemc oc. Ninh gorngv naaic, Baulo gorngv dongh yie fiev naaiv Ging-Sou nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo duqv buatc nyei mv deix mienh naaiv ih zanc corc ziangh jienv nyei. Weic naaiv oc, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mv maaih haaix dauh cai gorngv Yesu daic liuz nangh daaih, weic zuqc haaix dauh hiuv duqv haaix dauh buatc nyei. Maaih zorng-zengx gorngv hnangv nor, 500 lengh mienh gorngv zoux zorng-zengx naaic hnangv nor. Fiev Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic, mv deix mienh ziangh jienv nyei, maaih deix daic lorqc, mv baac corc ziangh jienv nyei. Ninh mbuo mv maaih dorngx gorngv cai gorngv Yesu daic liuz mv haih nangh. Mv baac jiex mingh i caamx liuz oc, maaih deix mienh leih go daaih, ninh mbuo mv sienx hnangv nor. Yiem Pentecost wuov hnoi wuov, mbuo buatc Bide ninh gorngv oc, Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix zinh ndaangc dingc ziangx bun Yesu zuqc zorqv jiu bun meih mbuo. Meih mbuo yaac oix bun orqv nyei mienh zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax daix ninh. Mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, ninh gorngv biaux ndutv haih daic nyei kouv naanc, weic zuqc haih daic nyei qaqv gunv maiv jienv ninh. Gong-Zoh Sou da'2 zaang 24 mingh taux 32, mbuo buatc taux cing nyei oc. Gorngv taux kuv fienx naaic hnangv nor nyei. Kuv fienx naaic Yesu daic aengx nangh daaih. Liuz mbuo buatc Bide hnangv nor zunh liuz oc, nuqv taux ninh mbuo nyei hnyouv oc. Nuqv taux ninh mbuo gorngv, mbuo zorqv Yesu daic, zorqv Yesu ding daic yiem ziepc nzaangc jaax, mv baac da'faam hnoi ninh nangh daaih oc. Ninh mbuo hnyouv mun taux naaic, ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh gorngv, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux se duqv njoux oc. Bide gorngv mbuo oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc. Mbuo mouz laanh mienh hnangv nor, da'yietv nyungc naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo buatc oc, Yesu oc, daic liuz ninh nangh daaih, ninh zoux da'yietv fai gorngv daauh torngx zoux nyungc zeiv bun mbuo gorngv daic nyei mienh hnangv nor nangh daaih oc. Liuz bun mbuo haih zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih da'nyeic nyungc. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 mingh taux 49. Ging-Sou ninh gorngv, mv baac zien sic Giduc daic mingh. Mienh oc, yiem wuov zinh ndaangc ninh fiev mingh bun norm jiu-baang mienh, yiem wuov Ko^lin^to Zingh oc, maaih deix ninh mbuo gorngv, aav, daic liuz naaic mv haih nangh mv bei lorqc. Daaih ninh hnangv nor gorngv taux nyei, ninh dau taux ninh gorngv, mv baac zien sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei daauh dauh. Zorqv mbuo oix hiuv duqv gorngv mbuo daic liuz haaix nor nangh daaih, mbuo mangc Yesu zoux nyungc zeiv, ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor laaix yietc laanh mienh zuqc nangh daaih. Laaix Aa^ndam zoux zuiz oc, mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Laaix Yesu duqv nangh daaih, mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh yaac duqv nangh daaih. 22 yiemc ninh gorngv, maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor caux Giduc juangc maengc oc, juangc maengc oix duqv nangh daaih. Mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Giduc zoux nangh daaih nyei dauh dauh, nqa'haav Giduc aengx daaih wuov zanc, ninh gorngv Giduc aengx daaih da'nyeic wuov nzunc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix nangh daaih. Mv maaih Ging-Sou ndongc yiemc cing jiex ninh gorngv, daic mingh nyei mienh oc, Yesu daaih da'nyeic nzunc, yietc zungv dongh wuov daic mingh nyei mienh aengx oix nangh daaih. Mengh gorngv ndongc naaiv oc, nqa'haav setv mueiz nyei ziangh hoc, taux wuov zanc Giduc oix hingh nzengc yietc zungv gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv, ziouc zorqv ninh nyei guoqv jiu bun ninh nyei Die Tin-Hungh. Weic zuqc Giduc oix zuqc gunv taux Tin-Hungh zorqv yietc zungv win-wangv bun yiem Giduc nyei zaux-ndiev. 26 yiemc, nqa'haav laai zuqc mietc nyei win-wangv se daic nyei jauv, weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun maanc muotc yiem ninh nyei zaux-ndiev. Mv baac buatc duqv mengh nyei gorngv maanc muotc wuov joux waac maiv zeiz gorngv zuqc Tin-Hungh, dongh maanc muotc yiem ninh nyei zaux-ndiev wuov dauh. Mv baac maanc muotc zuqc mbuoqc Giduc gunv wuov zanc, Dorn ganh ziouc yiem dongh ninh maanc muotc mbuoqc ninh gunv wuov dauh Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc gunv nzengc maanc muotc. 29 yiemc ninh gorngv, se gorngv mienh daic mingh maiv haih nangh daaih, mienh jiex wuom nyei leiz weic div daic mingh nyei mienh maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv daic mingh nyei, daic mingh mv baac za'gengh maiv haih nangh nor, mienh weic haaix diuc jiex wuom nyei leiz div daic hnangv mingh nyei maengc? Hnangv mbuo jiex wuom nyei leiz nor, gorngv mbuo caux Yesu juangc daic nor, ziemx njiec wuom mingh, mbuo bouh cuotv daaih mbuo ziangh weic ninh oc. Fangx yaac bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo jiex wuom leiz congx hnangv nor. 30 yiemc ninh gorngv, yie mbuo yaac weic haaix diuc zanc-zanc zuqc buangh heiv sic? Gorx-youz aah! Yie hnoi-hnoi dorngx daic mi'aqv. Yaac yie gaamv hnangv naaiv gorngv weic zuqc mbuo lomh nzoih caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Yie yaac a'hneiv haic meih mbuo. Se gorngv yie yiem E^fe^so Zingh kungx ei baamh mienh nyei hnyouv caux hieh zoih borngz jaax, yie duqv haaix nyungc longx? Se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh daaih nor, mbuo oix zuqc ei mienh gorngv naaiv deix waac gunv nyanc gunv hopv weic zuqc njang hnoi mbuo daic. Ninh gorngv se gorngv mbuo mv sienx gorngv Yesu daic mingh nangh daaih, weic zuqc hnangv nor mbuo mv sienx Yesu daic mingh nangh daaih, mbuo daic mingh mbuo yaac duqv nangh daaih. Mbuo mv sienx gorngv Yesu daic mingh nangh daaih, mbuo maiv lamh hnamv maiv lamh kaux dorngx nyei mienh, mbuo zuqc hnangv ih jaax hnoi mienh nor gunv nyanc gunv hopv weic zuqc mbuo daic ziangx mi'aqv. Haiz oc, maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor gorngv hnangv, gunv nyanc gunv hopv aqv, mbuo maaih yietc diuh maengc hnangv, nyanc liuz ziangx mi'aqv loh. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ziangh jienv liuz ninh mbuo daic mingh oc, ninh mbuo aengx duqv nangh daaih. Mbuo hiuv duqv mv sienx Tin-Hungh mienh aah, duqv nangh daaih liuz Tin-Hungh dingc oc, 1000 hnyangx jiex liuz oc, Tin-Hungh dingc zuiz bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc yietc seix oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Naaiv naaic hnangv nor, zorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou naaic ninh mengh gorx mbuo mangc taux naaiv oc. Ninh gorngv naaiv, gorngv maiv dungx bun mienh nduov oc. Ninh gorngv kuv mienh, ninh gorngv maiv dungx bun mienh nduov kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic. Kuv mienh ziouc waaic aqv. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx aengx baamz zuiz. Yiem meih mbuo naaic maaih deix zungv maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv nor gorngv, meih mbuo oix zuqc nyaiv aqv. Mienh daic mingh aengx nangh daaih, sin hnangv haaix nor? Ninh dau ninh gorngv, mienh oix naaic, daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor haih nangh? Nangh daaih nyei mienh oc, wuov zanc naaic ninh mbuo nyei sin hnangv haaix nor? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv oix hiuv duqv, dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor naaic, daic mingh nangh daaih nyei sin hnangv haaix nor? Ninh dau taux mbuo, mbuo hnangv nor oc. Ninh gorngv, ga'naaiv hngongx aac, ga'naaiv hngongx aac, meih zuangx nyim oc, meih zuangx nyei nyim maiv huv nor, nyim maiv haih guqc nyaah. Mbuo zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo dorh nyim mingh zuangx. Mv zuangx nyim naaic hnangv naaic duqv siang ga'naaiv cuotv daaih oc. Mv gunv mbuo maaih yienc si fai lai-jaaix fai mv gunv mbuo zuangx haaix nyungc baac nyim naaic nqaai an jienv wuov mv zuangx njiec naaic, da'hnoi ninh daic mi'aqv. Mv baac meih zuangx nyim njiec nor, aengx benx siang-lai cuotv daaih aqv. Ninh gorngv mbuox mbuo, ga'naaiv hngongx aac, meih zuangx nyei nyim maiv huv nor, nyim hnangv nor haih guqc nyaah? Meih sin oc, mv biopv zuqc daic, mv zuqc biopv njiec ndau, meih hnangv nor duqv siang-sin? Meih zuangx nyei yietc norm nyim maiv gunv mbiauh witv fai ganh nyungc nyim, se kungx zuangx nyim hnangv, maiv zeiz zuangx hlo ziangx nyei ga'naaiv. Ga'naaiv-zungh. 38 yiemc gorngv, Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix bun wuov norm nyim cuotv daaih maaih ganh nyei miuc. Norm-norm nyim ei nyim nyei buonv maaih nyim nyei miuc. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic ganh nyungc gorngv maiv maaih haaix dauh hnangv mbuo. Mbuo nyei daic nyei sin nangh daaih yaac maiv maaih haaix dauh hnangv mbuo. Maaih orv nyei ga'naaiv oc, maiv zeiz nyungc-nyungc nyei orv fih hnangv nzengc. Baamh mienh nyei orv ganh nyungc, saeng-kuv nyei orv ganh nyungc, norqc nyei orv ganh nyungc, mbiauz nyei orv ganh nyungc. Lungh zaangc nyei lungh zaangc, ninh gorngv lungh zaangc maaih lungh zaangc nyei ga'naaiv nyei sin, ndau-beih maaih ndau-beih ga'naaiv nyei sin, lungh zaangc nyei ga'naaiv nyei sin maaih yietc nyungc nzueic, ndau-beih nyei ga'naaiv yaac maaih yietc nyungc nzueic. Mba'hnoi maaih ganh nyungc njang-laangc, hlaax yaac maaih ganh nyungc njang-laangc, hleix maaih ganh nyungc njang-laangc, hleix yaac maaih yietc norm yietc norm nyei njang-laangc. Daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv aqv. Biopv nyei sin oc, muangx jienv naaiv ninh gorngv biopv nyei sin se haih huv nyei, daic mingh aengx nangh daaih nyei sin se maiv haih huv. Zuqc biopv nyei sin se a'mangc, nangh daaih nyei sin se nzueic. Zuqc biopv nyei sin se mau, nangh daaih nyei sin se henv. Zuqc biopv nyei sin se orqv nyei sin, orv nyei sin, nangh daaih nyei sin se Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Se gorngv maaih orv nyei sin, ziouc maaih Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Weic zuqc Ging-Sou gorngv dauh dauh mienh se Aa^ndam, ninh yaac benx maaih maengc nyei mienh. Mv baac nqa'haav wuov dauh Aa^ndam, Yesu oc, se bun mienh maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Cuotv ndaangc se maiv zeiz Singx Lingh bun maaih maengc nyei, se maaih orv nyei sin nyei. Nqa'haav Singx Lingh cingx daaih bun maaih maengc nyei. Da'yietv dauh Aa^ndam, Tin-Hungh longc ndau-beih nyei nie zeix daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam yiem tin-dorngh njiec daaih. Ninh gorngv duqv mengh gorngv bun mbuo, longc nie zeix daaih wuov dauh baamh mienh hnangv haaix nor guei baamh gen, wuov deix se hnangv wuov nor. Yiem tin-dorngh daaih wuov dauh hnangv haaix nor guei tin-dorngh, wuov deix yaac hnangv wuov nor. Mbuo mangc oc, Yesu dunh yunh mv zoux zuiz oc, daic liuz nangh daaih sin yaac hnangv nor, mv haih baamz zuiz. Mbuo hnangv haaix nor zuangv longc nie zeix daaih wuov dauh, mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zuangv yiem Tin-Hungh daaih wuov dauh. Naaiv mbuo buatc taux Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nyei nangh daaih nyei dauh dauh. Ninh gorngv oc, yiem 20 yiemc wuov ninh gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux weic Yesu daic mingh aengx nangh daaih oc, sienx Yesu nyei mienh, kaux ninh nyei mienh oc, yaac duqv nangh daaih hnangv ninh wuov nor oc. Yiem naaiv Te^saa^lo^ni^gaa Sou, Baulo gorngv yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou, Baulo mbuox norm jiu-baang mienh oc, hnangv haaix nor ninh gorngv, wuov zanc Ziouv ganh yiem wuov tin-dorngh njiec daaih. Naaiv Yesu daaih da'nyeic nzunc oc. Wuov zanc Ziouv ganh yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex, maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui nyei. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh ndaangc. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem wuov mbuonx gu'nguaaic, buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo zuqc yietc liuz, mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Naaiv oc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 16 taux 17 gorngv taux Yesu daaih da'nyeic nzunc hnangv nor oc. Naaiv gengh bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh maaih lamh hnamv gorngv nyei. Sienx Tin-Hungh mienh naaic weic naaiv oc, mbuo buatc camv nyei, daic naaic benx jiez gorn. Daic naaic duqv njien-youh weic Ging-Sou gorngv cuotv seix mienh maaih kouv naanc. Daic duqv njien-youh nor, mbuo buatc taux gorngv se zaangc sou maaih ziex kang ninh gorngv taux mbuo hnangv nor mengh baeqc. Mv baac nangh naaic oix zuqc maaih zueih yietv zueih nyeic nyei nangh oc. Zueih yietv zueih nyeic nangh hnangv nor, da'yietv oc, Yesu daic liuz ninh nangh daaih oc, da'faam hnoi. Ih zanc oc, ninh yiem jienv Zaangc Diex nza'hmien zoux mbu'ndongx mienh. Da'nyeic oc, mbuo buatc taux Yesu nzuonx daaih dorh mbuo sienx Tin-Hungh mienh da'nyeic wuov nzunc oc. Da'nyeic wuov nzunc, corc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou nor, mbuo buatc taux mengh nyei, nzuonx daaih dorh mbuo yiem da'nyeic wuov nzunc, sienx liuz Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix oc, ninh mbuo ziouc nangh ndaangc, dongh biopv njiec ndau wuov deix mienh oc, ninh mbuo nangh daic, ninh mbuo sin oc. Ging-Sou ninh gorngv Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo doqc Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang ninh gorngv Yesu daaih ziangh hoc ninh dorh jienv lingh wuonh daaih oc, dorh jienv dongh daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh daaih hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv sienx liuz Tin-Hungh mienh mbuo daic naaic, Ging-Sou ninh gorngv mbuo lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Liuz Yesu daaih da'nyeic nzunc ninh dorh jienv deix mienh lingh wuonh daaih, liuz daic mingh nyei mienh nyei sin dongh duqv biopv njiec ndau wuov deix oc, duqv nangh ndaangc, duqv goiv yienc dauh, liuz gapv ninh mbuo lingh wuonh caux Yesu yiem wuov. Liuz mv baac dongh ziangh jienv nyei mienh oc, zueih yietv zueih nyeic naaic, wuov zuqc hnoi ziangh jienv nyei mienh oc, liemh zeih duqv goiv yienc hnangv nqipv m'zing nor, duqv buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 13 yiemc taux 18 yiemc. Liuz setv mueiz oc, Yesu gunv, liuz wuov zuqc hnoi yiem naaic mingh oc, 7 hnyangx yiem naaiv baamh gen 3 hnyangx bienx oc. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo mangc taux 4 zaang mingh taux 21 zaang oc. 7 hnyangx nyei ziangh hoc naaic, 3 hnyangx bienx lungh ndiev maaih taaih-baengh. 3 hnyangx bienx lungh ndiev maaih domh kouv naanc zeix ziex nyungc oc, baamh gen zuqc hoic ziex nyungc. Liuz wuov zuqc hnoi oc, mbuo buatc taux dongh deix kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, liuz 1000 hnyangx oc, wuov zuqc hnoi deix 7 hnyangx jiex liuz 1000 hnyangx, dongh Yesu gunv jienv ziangh hoc, 1000 hnyangx jiex liuz oc. Wuov zuqc hnoi 1000 hnyangx jiex liuz, setv mueiz ziangh hoc Yesu gunv jienv 1000 hnyangx jiex liuz, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx duqv nangh daaih. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv gorngv ninh mbuo ndortv koiv daic oc, ninh mbuo ndortv koiv daic mv baac ninh mbuo nyei mbungv oix zuqc gapv zunv cuotv daaih yiem Ziouv nza'hmien oc. Zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv zoux hlo zoux faix, souv jienv hungh nyei nza'hmien, ninh gorngv mv daan souv jienv nza'hmien oc, ninh gorngv sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx ganh maaih njunc sou koi nqoi daaih se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv wuov deix sou zuqc siemv. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 mingh taux 12 oc. Mv deix naaiv dongh 1000 hnyangx jiex liuz oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc taux oc, liuz ninh koi daaih oc. Liuz dongh mv deix mienh dongh oc, mbuo buatc mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc fiev nzengc cuotv daaih. Liuz ninh mbuo ei jienv ninh mbuo zoux nyei siemv, zuqc dingc zuiz oc. Mbuo hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv zuqc siemv weic mbuo nyei zuiz oc. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. So mbuo mv zuqc dingc zuiz. Mv baac mv deix mienh oc, ei jienv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo nyei mbuox mv yiem ziangh maengc daan. Mv daan hnangv ninh mbuo nyei mv buonv sou nor, dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo duqv fiev jienv mbuo nyei mbuox yiem ziangh maengc daan. Weic zuqc Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo jangx duqv ninh sai-gorx mbuo mingh zunc mienv cuotv oc. Yesu paaiv ninh mbuo mingh zoux Tin-Hungh gong oc, mbuo jangx duqv hnangv. Ninh mbuo zunc mienv cuotv, ninh mbuo nzuonx daaih ninh mbuo hei gorngv, O, Ziouv aah, mienv zungv muangx yie mbuo nyei, muangx yie mbuo zunc ninh mbuo cuotv oc. Longc meih mbuox zunc mienv cuotv. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mv dungx a'hneiv weic zuqc mienv muangx mbuo oc. Mv baac mbuo zuqc a'hneiv weic zuqc mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv wuov ziangh maengc daan mv buonv sou oc. Mv baac zorqv mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih buonv sou yaac fiev jienv mbuo zoux nyei sic, liuz mbuo zuqc dingc ei mv buonv sou oc. Naaiv mbuo mangc Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc hnangv nor. Weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv nzengc taux daic mingh aengx nangh daaih. Maaih deix mienh camv nor ninh mv bieqc hnyouv nzengc weic zuqc mv maaih haaix dauh daic liuz aengx nangh daaih bun mbuo hnangv nor, cuotv liuz Yesu ganh dauh hnangv. Mbuo mv horpc zuqc cai mv daan hnangv, weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv gorngv hnangv haaix nor hnangv nyim oc, zeiz hnangv. Nyim naaic yie mv bieqc hnyouv oc, yie mv zuangx ga'naaiv mienh. Yie mv hiuv duqv gorngv laih jaaix nyim naaic faatv njiec ndau liuz, nyim nduov faix hnangv nor cuotv yietc zungh naaiv hlo, yie mv bieqc hnyouv taux naaic. Yie mv cai gorngv naaic haih mv haih oc, weic zuqc yie buatc jienv nor ninh mbuo zoi njiec nyim liuz fai zuangx jienv liuz nqa'haav cuotv daaih hnangv nor. M'dangv fa'ziu nor, mbuo zorqv fa'ziu nyim fai yaang jienv dien oc, dingc hnoi norm nyim cuotv daaih benx hlo nyei, mbuo dorh mingh zuangx jienv cuotv yietc bom fa'ziu daaih. Yie mv hiuv duqv naaic hnangv nor cuotv oc, mv hiuv duqv naaic hnangv nor zoux. Mv baac yie mv cai, weic zuqc yie buatc jienv naaic oc, Ging-Sou ninh gorngv naaiv hnangv nor nyei, weic zuqc Yesu nyei maengc hnangv nor oc, weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv naaic mv zeiz gorngv mbuo zuqc cai oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, se mv zeiz naaic mbuo mv cai taux nyim. Yesu daic liuz nangh daaih naaic mbuo mv zeiz cai taux naaic weic zuqc ninh cuotv daaih hnangv nor. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 35 taux 40 gorngv, maaih mienh naaic, daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor nangh? Nangh nyei mienh, nangh wuov zanc ninh mbuo nyei sin hnangv haaix nor? Ninh gorngv, mienh hnangv nor naaic mienh naaic benx haaix nyungc nyei mienh? Benx ga'naaiv hngongx nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv, ga'naaiv hngongx aah! Ga'naaiv hngongx aah! Meih zuangx nyim maiv huv, nyim maiv haih guqc nyaav. Meih zuangx yietc norm nyim, maiv gunv mbiauh witv fai ganh nyungc nyim, se kungx zuangx nyim hnangv, maiv zeiz zuangx hlo nyei ziangh ga'naaiv zungh, ziangh zungh zuangx oc. Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix bun wuov norm nyim cuotv daaih maaih ganh nyei miuh oc. Norm-norm nyim yaac ei ninh ganh nyei miuh cuotv daaih. Se gorngv Tin-Hungh haih longc nanv nie daaih biomv ninh qiex bieqc benx Aa^ndam caux Haawaa bun mbuo oc, mbuo yiem naaic jiez gorn daaih. Zorqv Tin-Hungh haih hnangv nor zoux mbuo, mbuo haih maaih qiex tauv hnangv nor, mbuo yietv daic norm coc oc, mbuo nyei qiex daaih nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Lingh wuonh, mbuo nyei waac gorngv heuc lingh wuonh mv maaih qiex ziangh hoc hnangv nor. Daic mv maaih qiex, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh zungv haih hnangv nor zoux naaic, mbuo naaic gaax mbuo daic mingh mbuo nyei sin hnangv nor nangv naaic, hngongx nyei jauv hnangv oc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv hnangv oc, njang cuotv daaih maah, njang cuotv daaih oc. Tin-Hungh gorngv nyei nyungc cuotv daaih oc, ninh zeix nyungc cuotv daaih. Tin-Hungh maaih nyungc hatc maaz, maaih nyungc qaqv naaic, mbuo nyei norm sin daic mingh biopv njiec ndau naaic, Tin-Hungh hnangv nor haih bun nangh daaih. Gengh hnamv zaaic nyei, mbuo nyei sienx fim nduqc wuov faix nduqc wuov zoqc oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo nangh daaih nyei sin se hnangv Giduc sin nor. Ninh gorngv, Giduc gorngv, mbuo hnangv haaix nor zuangv oc, mbuo hnangv haaix nor, mbuo buatc taux oc, Yesu hnangv nor, mbuo yaac hnangv wuov nor zuangv ninh. Mbuo zuangv ninh hnangv nor, ninh gorngv taux gorngv, naaiv mbuo buatc taux, mbuo yaac oix hnangv ninh wuov nor zuangv yiem tin-dorngh wuov dauh. Ninh gorngv, mbuo zuangv longc nie nanv wuov dauh Aa^ndam oc, ih zanc haih daic nyei. Mv baac Yesu oc, yiem tin-dorngh daaih dauh daic liuz nangh daaih, mbuo nyei sin nangh daaih mbuo yaac haih zuangv ninh hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc yiem tin-dorngh naaic, mbuo hnamv zaaic lorqc. Mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mienh aah, mbuo buatc mv dienv mueiz taux Laauc Yaangh Sou hnangv. Mbuo gengh hnamv zaaic joux waac naaic, hnamv zaaic yiem tin-dorngh jauv. Ging-Sou ninh gorngv nzueic nyei dorngx, ga'ndiev ndau naaic longc jiem zoux daaih, longc jiem-buv zoux daaih, tin-dorngh naaic gengh nzueic nyei dorngx naaic, mbuo hnamv zaaic. Ih zanc naaiv guai jiex nyei mienh naaiv lungh ndiev naaic, hnamv zaaic naaiv lungh ndiev nyei. Mbuo naaic mbuo mangc duqv buatc taux mbuo nyei hleix, mbuo nyei hlaax, mbuo norm galaxy hnangv, lungh ndiev go gorx longc ga'naaiv mingh ziex baeqv ziex ziux hnyangx, mingh zungv mingh mv taux dorngx, zungv hnamv zaaic. Naaiv gengh hnamv zaaic Tin-Hungh oc, gengh mbuoqc horngh peix fuc Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo duqv goiv yienc. Mouz laanh mienh zuqc ziangh hnangv nor nyei. Mbuo mv hiuv duqv Yesu haaix zanc daaih oc. Mbuo zuqc ging jienv hnyouv dorh Yesu daaih. 50 yiemc wuov, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 50 yiemc gorngv, Gorx-youz aac, yie mbuox meih mbuo, maaih orv maaih nziaamv nyei sin maiv haih nzipc Tin-Hungh nyei guoqv nyei buonc. Haih huv haih waaic yaac maiv haih nzipc, maiv haih huv maiv haih waaic nyei. Ninh gorngv mbuo sin haih huv nyei naaic oc, mv haih duqv oc, hnangv nyim nor mv zuangx njiec ndau mv haih hlo daaih. Ninh gorngv, Muangx longx, yie oix gorngv naaiv deix maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic mbuox meih mbuo. Mbuo maiv zeiz yietc zungv daic, mv baac mbuo oix goiv yienc nzengc. Nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc. Ninh gorngv yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou fih hnangv nyei, Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang mbuo doqc buatc naaiv oc. Nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc, ndongc nziepv m'zing siepv. Nziepv m'zing siepv naaic ndongc haaix siepv yie maiv hiuv. Gengh siepv gormx fungc aqv, zungv hnamv taux maiv ziouc goiv yienc aqv, maiv ziouc goiv hnyouv aqv. Weic zuqc nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih. Yietc liuz maiv daic aqv. Mbuo yietc zungv yaac goiv yienc. Daic mingh nyei mienh naaic, mbuo hnangv naaiv gorngv maaih deix mienh mbuo buatc oc, ninh mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Mv dauh mienh leih mbuo naaic mbuo nzauh nyei, weic zuqc ninh caux mbuo yiem lauh gorx mbuo fungc mv nzauh. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo mv dungx nyiemv hnangv dongh maiv lamh kaux dorngx mienh nyiemv gorx, bungx sing bungx qiex nyiemv nyungc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, nzatc mbui nqa'haav laai nzunc daic mingh nyei mienh, ninh mbuo aengx nangh daaih. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo liuc leiz sin jienv nyei haah? Nzauh se bieqc hnoi zoux baac buov guangc duqv mienh lorqc. Yie gorngv mbuox mbuo, sienx Tin-Hungh mienh zorqv mbuo zaah Ging-Sou yiem naaiv Ging-Sou naaic, norm-norm dorngx buov nyei mienh naaic, norm dorngx buov naaic dingc zuiz hnangv. Mv dingc zuiz mienh mv buov. Yiem naaiv Ging-Sou naaic sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mv gunv mbuo mangc Yosepv nyei maengc oc, ziex baeqv hnyangx oc, ninh daic liuz oix zuqc liouh jienv ninh mbungv gaeng jienv cuotv I^yipv Deic-Bung. Buov liuz nor hungh hec gorx bouh haah, zeiz aqv. Mv baac ninh mv buov. Mv maaih yietc norm dorngx zuqc buov, buov naaic dingc zuiz hnangv nzunc nzunc naaic. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh jienv gorngv mbuo buatc taux oc, taux nqa'haav laai oc, deic nyuoqc oc, zuqc buov kouv dingc zuiz. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv, O, meih mv bieqc hnyouv lorqc, meih gorngv naaic weic zuqc meih caux yie naaic mv juangc biauv mienh. Yie mbuo naaic ziouc mv maaih nyaanh. Mv maaih haaix dauh maaih dorngx jai sin gorngv taux naaic. Yiem mbuo deic-bung nor, se gorngv meih gengh mv maaih zinh oc, wuov ndau lomc naaic benx hungh jaa ndau oc, cingv janx wetv 400 ndorn yaac haih biopv duqv nyei. So mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. So naaic naaic mv zeiz gorngv taux benx mbuo jaiv sin nyei jauv. Nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc oc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix zuqc goiv yienc daaih, weic zuqc haih huv nyei sin oix tiuv benx maiv haih huv nyei sin, haih daic nyei sin oix tiuv benx maiv haih daic nyei sin. 53 yiemc. Haih huv nyei sin tiuv benx maiv haih huv nyei sin, haih daic nyei tiuv benx maiv haih daic nyei. Yiem wuov zanc ziouc cuotv daaih doix diuc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv zuqc daic nyei qaqv zuqc mietc nzengc, duqv hingh nyei qaqv ziouc gunv jienv. Zuqc daic oc, zuqc daic nyei qaqv aah, meih duqv hingh nyei qaqv yiem haaix oc? Ninh gorngv daic nyei qaqv aah, danx mienh daic nyei ndie-doqc yiem haaix? Danx mienh daic nyei ndie-doqc se zuiz. Zuiz bun mienh zuqc daic oc. Zuiz bun Yesu zuqc daic. Mv baac Yesu daic liuz nangh daaih bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh, mbuo mv zuqc gamh nziex daic, mv baac mbuo haih duqv ziangh jienv nangh daaih. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh jiex, duqv hingh oc. Yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Ninh kuinx mbuo oc. Yie doqc ndaauv gorngv mv zaang weic zuqc mv zaang Ging-Sou naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux Yesu daic, Yesu nangh daaih jienv taux kuv fienx, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo daic liuz mbuo yaac duqv nangh daaih. Mv maaih haaix zaang Ging-Sou ndongc naaiv mengh bun mbuo mangc taux aqv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc oc, mbuo gengh maaih lamh hnamv gorx taux daic nyei jauv. Daic naaic benx jiez gorn nyei waac hnangv oc, bun mbuo mangc taux naaic. Yiem loz-ngaengc waac oc, maiv gaengh mbiaangx yaangh taux Yesu daic liuz aengx nangh daaih jauv hnangv nor, aengx dorh sienx Yesu nyei mienh caux ninh yiem. Yiem loz-ngaengc waac naaic gorngv mengh oc, yiem loz-ngaengc waac naaic mengh gorngv taux gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih hnangv. Mv baac yiem naaiv laauc yaangh bun mbuo mangc taux, bun mbuo hiuv duqv gorngv nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc daaih hnangv nqipv m'zing nor. Weic zuqc nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih, yietc liuz mv daic aqv. Mbuo duqv caux ninh yiem weic mbuo duqv goiv yienc daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang oc, 51 yiemc taux 58 yiemc. Beiv mangc Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 15 yiemc taux 17 yiemc. Daic caux ziangh jienv nyei mienh yietc liuz duqv goiv yienc. Yietc liuz duqv goiv yienc nzengc. Mbuo mangc taux naaiv hnangv yie gorngv nor, mbuo mv maaih baengc nyei mienh nor, mbuo gorngv, Ov, mbuo yietc hnoi jiex hnoi duqv nyei lorqc. Mbuo maaih baengc maaih kouv naanc nyei mienh oc, dieh hnoi yie njaaux taux naanc zingh yiem maengc nyei jauv. Maaih baengc yiem maengc nor, mbuo mangc mv duqv taux mv hnoi oc, weic zuqc mbuo oix buangh Tin-Hungh. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz mv maaih kouv naanc, mv maaih naanc zingh nyei nyungc dorngx naaiv, hnangv nor bun mbuo mangc taux naaiv. Hnangv haaix nor haih duqv goiv yienc oc? Ih zanc daic nyei mienh sin zuqc biopv njiec ndau, mv baac lingh wuonh duqv yiem tin-dorngh oc. Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh nyei. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, lingh wuonh caux jienv daaih oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, liuz mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih gapv lingh wuonh oc. Liuz ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo daaih ziangh jienv nyei, ninh duqv sin goiv yienc. Ninh gorngv hnangv nor, Te^saa^lo^ni^gaa Sou, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 14 yiemc gorngv, Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih ziouc sienx Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx nyei mienh. Yesu dorh hnyouv sienx nyei mienh dongh daic mingh wuov deix caux jienv Yesu yietc jauv daaih. Yesu dorh haaix dauh caux ninh yietc jauv daaih da'nyeic nzunc oc? Ninh gorngv, Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih ziouc sienx Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh dongh daic mingh wuov deix caux jienv Yesu yietc jauv daaih. Haaix deix daic mingh caux Yesu yietc jauv daaih oc? Dongh daic mingh lingh wuonh duqv yiem tin-dorngh wuov deix, Yesu daaih da'nyeic nzunc ninh mbuo caux jienv Yesu yietc jauv daaih. Ninh gorngv yietc jauv daaih taux nor, ninh gorngv dorh jienv ninh mbuo nyei lingh wuonh daaih, liuz ziangh jienv dongh daic mingh nyei deix yiem ga'ndiev ndau biopv jienv oc, ninh mbuo duqv goiv yienc oc, daic mingh nyei mienh duqv goiv yienc daaih, ninh mbuo sin oc benx siang-sin daaih dongh mv haih daic sin aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh. Liuz ziangh jienv nyei mienh oc, liemh zeih duqv goiv yienc daaih buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 13 yiemc taux 18 yiemc. Tin-Hungh haih zoux naaiv nyei, mbuo sienx nyei fai oc? Ninh gorngv naaic zueih yietv zueih nyeic hnangv nor, paan-nangh naaiv hnangv nor oc. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, weic naaiv Ko^lin^to jiu-baang oc, ninh gorngv weic naaiv weic zuqc mbuo hiuv duqv naaiv oc. Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang weic naaiv oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Maaih mienh oc, mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh mbuo jiez gorn mbuo sienx wuonv nyei, zoux douc mbuo tuix oc, tuix bouc. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Maaih deix sienx Tin-Hungh daaih jiez gorn jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong nyei. Mv baac lauh deix oc, nyungc-nyungc gong naaic mbuo zoux zorqv mbuo nyei mouz deic weic bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc. Nyungc-nyungc gong weic bun Ziouv nyei gong duqv njang-laangc, Ziouv mbuo duqv njang-laangc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 58 yiemc. Mbuo laanh laanh mienh zoux nyei yiem mbuo sienx liuz Yesu wuov hnoi oc, mbuo duqv nyei zingh nyeic. Sienx Yesu mienh hnangv nor, yiem mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, dongh mv hnoi mbuo sienx liuz Tin-Hungh, yiem naaic mingh taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh fiev jienv maaih mv buonv sou oc, liuz mbuo duqv zingh nyeic. Ninh gorngv taux gorngv fih hnangv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, yaac maaih mv buonv sou fiev jienv gorngv mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux nyei, yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang 12 yiemc, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun gorqv-mienh. Dorh Yesu daaih nyei oc. Naaiv Laauc Yaangh Sou naaic ninh fiev taux ninh gorngv Yesu mv gaengh daaih ninh mbuox taux mbuo nqa'haav hingv cuotv mv gaengh cuotv nyei sic. Ninh gorngv, Yie oix daaih siepv aqv. Mv baac yie daaih siepv yie dorh jienv gorqv-mienh zoux nyei bun gorqv-mienh. Mbuo zoux nyei naaic mv maaih haaix dauh mangc duqv buatc oc, yaac mv jienv mienh mangc duqv buatc. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei. Ninh funx jienv, ninh siev jienv, ninh fiev jienv oc, bun mbuo. Ninh daaih mbuo zoux nyei, mbuo zuangx nyei, mbuo ganh siou. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo sienx gorngv Yesu daic liuz da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih, sienx ninh nyei mienh yaac maaih hnoi nangh daaih, mbuo ziouc ih zanc maaih jorm hnyouv ziangh caux zoux nyungc-nyungc weic Ziouv. Naaic hnangv nor, maaih deix mienh gorngv, mbuo se gorngv mbuo mv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, mv sienx gorngv mbuo sienx, mbuo sienx Yesu mienh daic liuz haih nangh daaih nor, mbuo da'hnangv Baulo gorngv nor, gunv nyanc gunv hopv weic zuqc mbuo daic ziangx mi'aqv. Mbuo laaic hnangv nor. Mv baac mv gunv gorngv mbuo sienx hnangv nor dorngc oc, gunv nyanc gunv hopv daic liuz ziangx mi'aqv oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh gunv daic liuz oc, yietc liuz zuqc oc dingc zuiz. Mbuo zorqv zuqc nangh daaih, Tin-Hungh dingc mbuo nqa'haav laai nzunc zuiz. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux weic naaiv jienv gorngv bun mbuo oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, weic Ziouv Yesu daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo mv gamh nziex daic. Daic naaic bun jiez gorn nyei maengc. Weic naaiv zoux haaix nyungc oc? Mangc duqv taux mv norm hnoi oc. Yie mangc duqv taux mv norm hnoi dongh yiem tin-dorngh dongh yie hiuv duqv nyei mienh. Mbuo taux buatc caux ziex dauh mv daan hnangv, gauh jienv jiex naaic buatc Yesu hmien doix hmien. Ging-Sou ninh gorngv oc, daic se jiez gorn bun mbuo caux Tin-Hungh yietc liuz yiem, weic Ziouv ziangh jienv mbuo haih caux ninh ziangh jienv. Mbuo maaih lamh hnamv oc, taux hoz nqaang nyei jauv maaih gorn-ndoqv weic mbuo sienx kaux Yesu. Mbuo hiuv duqv gorngv cuotv liuz Yesu daic liuz nangh daaih oc, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih mbuo duqv Zaangc Diex guangc mbuo zuiz. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh oc, weic naaiv oc, weic naaiv daic liuz aengx nangh daaih biux mengh Zaangc Diex buangv hnyouv Yesu zoux nyei gong, biux mengh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac haih duqv hnangv nor. Weic zuqc ninh zoux daauh torngx fai gorngv daauh torngx biouv, ninh zoux daauh zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc oc. Yesu nyei nyungc zeiv hnangv nor. Weic zuqc Yesu ziangh jienv, mbuo mv zuqc gamh nziex daic. Se gorngv mbuo daic, mbuo yaac aengx duqv caux ninh ziangh jienv. Ih zanc daic mingh nyei mienh oc, ninh mbuo lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Mbuo mangc taux sin oix zuqc biopv njiec nyei. Weic naaiv maaih camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh gorngv, buatc sienx Tin-Hungh mienh daic nyei zeiz nyei, sienx Tin-Hungh mienh zuqc daic nyei. Mv baac lingh wuonh mingh nyei dorngx naaic mv fih hnangv. Naaiv naaic Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv, aengx maaih dauh ndortv naanc nyei mienh, mbuox heuc Laa^saa^latv, butv faang butv laaix buangv nzengc yietc sin. Mienh zanc-zanc dorh ninh mingh taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, zuov hnangv hmeiv ndortv nyanc, juv yaac daaih mbiec ninh nyei faang. Zoux gau, naaiv dauh ndortv naanc mienh daic mi'aqv. Fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh nyei ong-taaix ngaeqv, Apc^laa^ham, yiem mingh tin-dorngh orqc. Butv-zoih mienh yaac daic mi'aqv, biopv jienv, i dauh zungv biopv fih hnangv nyei. Ninh mingh yiem yiemh gen orqc, naaiv mingh deic nyuoqc orqc, zuqc diev mun diev kouv. Ninh ziouc cau hmien mangc buatc Apc^laa^ham yiem go nyei, yaac buatc Laa^saa^latv caux Apc^laa^ham yiem wuov. Sienx Tin-Hungh mienh orqc, yiem naaiv baamh gen zuqc kouv, zuqc maaih ziex nyungc butv, ziex nyungc juv zungv mangc mv jiex nyei mienh orqc, mv baac duqv njoux yiem tin-dorngh. Yie gorngv duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh mv zic jiex bun mbuo orqc. Mv baac mbuo mangc taux zuqc nzaaux hnangv hmeiv nyanc, mv baac yiem wuov tin-dorngh gauh zic jiex. Maaih camv nyei ninh mbuo oix hnangv dauh butv-zoih mienh zuqv ciouv zuqv dunc yiem naaiv baamh gen orqc, daic liuz oix mingh tin-dorngh. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh daic mingh tin-dorngh orqc. Mv baac weic zuqc maaih mienh camv gorx ninh mbuo maengc naaiv weic baamh gen hnangv, zuqv ciouv zuqv dunc nyei nyanc, yienc orv hopv diuv njien-youh orn-lorqc orqc. Liuz taux ninh mbuo nzuonx seix orqc, hnangv dauh mienh nor zuqc njiec yiem yiemh gen weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Orqc, ninh hnangv naaiv gorngv, O, tov bun mienh nzuonx mingh mbuox nyei muoz-doic dongh gaengh sienx maah. Maaih mienh zunh mbuox ninh mbuo nyei, ninh mbuo zungv sienx. Hnangv yie ih hnoi gorngv mbuox mbuo naaiv, gorngv taux tin-dorngh mbuo zungv sienx. Daic mingh nyei mienh haih nzuonx daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo yaac mv sienx. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Maaih mienh hnangv nor orqc, mbuo buatc taux yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ziouc sienx Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang 14 yiemc. Mangc duqv taux norm hnoi orqc, mv gunv gorngv nyei maengc nzuonx seix mi'aqv orqc, qiex dangx mi'aqv, mv baac sin zuqc njiec ndau, mv gunv mbu'ziex hnyangx aqv baac, nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem yietc liuz njien-youh. Maaih hnoi Yesu daaih mv gunv orqc, ziangh hoc mbuo baamh mienh nyei ziangh hoc naaiv mv haih beiv taux Tin-Hungh. Ziangh hoc naaiv mv bun Tin-Hungh orqc, Tin-Hungh naaiv mv maaih ziangh hoc. Ziangh hoc bun taux mbuo hnangv. Mbuo haiz jaax yiem naaiv baamh gen lauh gorx, mv baac ziangh hoc nangv gorx bun taux ninh. Liuz wuov zuqc hnoi naaic ninh nyei hnyouv ndaauv nyei zuov jienv dongh bun mienh mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv hnangv nor, naaiv jienv gorngv bun mbuo, mbuo maaih orn-lorqc nyei fai? Mbuo haiz taux naaiv naaic, mbuo haiz a'hneiv gorngv orn-lorqc gorngv mbuo sienx nyei fai orqc? Naaiv naaiv mbuo horpc zuqc weic Ziouv zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih, mbuo daic nyei mienh, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex daic. Maaih hnoi mbuo yaac duqv ziangh jienv. Gengh hnamv zaaic, se gorngv mbuo hoqc taux mv zaang Ging-Sou mbuo hiuv duqv naaiv nor, mbuo mangc taux mbuo nyei maengc taux ziangh hoc nangv nyei wuov deix ziangh hoc oc, mbuo mv gamh nziex taux daic jauv, mbuo oix ziangh buangv mbuo nyei maengc hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv laaic duqv gorngv maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo ziangh mv seix hnangv oc. Mbuo mouz laanh mienh maaih yietc diuh maengc yiem naaiv seix zaangc. Mouz laanh mienh maaih diuh maengc yiem naaiv seix zaangc. Mv baac mbuo hnangv nor zoux weic Tin-Hungh se yietc liuz yiem. Liuz mbuo hnamv gaax, mbuo hnangv nor ziangh weic mbuo ganh fai ziangh weic Tin-Hungh? Mbuo hnangv nor zoux weic Tin-Hungh. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc oc hnangv nor. Mbuo jangx taux Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh zoux mbuo nyei daauh torngx, zoux mbuo nyei nyungc zeiv, bun mbuo hiuv duqv gorngv dieh hnoi mbuo yaac duqv hnangv ninh nor nangh daaih. Se gorngv mbuo mv duqv nangh daaih oc, mbuo sienx Tin-Hungh fai maaih lamh longc? Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo sienx naaic fai? Weic naaiv mbuo buatc oc, yie mingh taux zorqv mienh sienx Tin-Hungh mienh nyei nzuonx seix dorngx nor, yie haiz maaih orn-lorqc nyei. Mingh taux mv nzuonx, mv sienx Tin-Hungh mienh haiz, sortv yie mv mbuox jiex ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, yie gengh haiz ndortv hnyouv gorngv fungc aqv. Weic zuqc ninh mbuo yietc liuz leih Tin-Hungh. Mbuo maaih muoz-doic, mbuo maaih hmuangv doic, maaih mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih mbuo muoz-doic hmuangv doic leih Tin-Hungh go. Dieh norm buoqc zaangc mbuo nzuonx daaih muangx kuv fienx, weic zuqc ninh mbuo zuqc hiuv duqv kuv fienx. Ninh mbuo, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo maaih camv mbuo gorngv nyei fu'jueiv yiem nzaanx nzengc. Mv benx hnyouv oc, caamx baav nzaanx duqv nyei. Mv baac yiem wuov tin-dorngh oc, mbuo oix mbuo fu'jueiv caux mbuo juangc biauv yiem nyei fai? Heuc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, liemh mbuo duqv caux yiem wuov tin-dorngh oc, yietc liuz yiem. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Yesu Giduc doz benx baamh mienh, weic yie mbuo nyei zuiz ninh zuqc daic. Da'faam hnoi ninh nangh daaih. Weic ninh nangh daaih, yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, maaih hnoi yie mbuo yaac duqv nangh daaih, duqv caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv gengh bun yie mbuo domh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Naaiv benx kuv fienx bun taux yie mbuo. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo haaix dauh mienh zien-zien bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou, yie mbuo nyei maengc gengh zuqc goiv yienc dongh yie mbuo ziangh nyei, weic zuqc yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Mv daan hnangv, mv gunv gorngv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh kouv naanc yiem naaiv baamh gen, mv deix Ging-Sou gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc maaih norm ziangh hoc yie mbuo mv zuqc buangh dongh yie mbuo buangh nyei naaiv aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mv hiuv duqv gorngv haaix dauh mienh nyei maengc yiem haaix, ninh mbuo caux Ziouv hnangv nor yangh. Mv baac tov Ziouv dorh deix waac daaih nuqv taux ninh mbuo nyei maengc, nuqv taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih jangx taux Ziouv, haih zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong weic ninh mbuo, bun ninh mbuo jangx taux ninh mbuo hnangv da'yietv dauh Aa^ndam nor, ninh mbuo nyei sin daic jienv mingh aqv. Mv baac Ziouv bun yie mbuo maaih lingh wuonh haih yietc liuz ziangh, bun yie mbuo mv zuqc hnamv taux maengc nyei naaiv baamh gen, mv baac hnamv taux yietc liuz yietc seix dongh caux Ziouv yiem nyei maengc. Yie mbuo gengh piatv camv haic, yie ganh piatv camv haic, camv nyei hnamv taux yiem naaiv baamh gen nyei maengc, mv siou jaaix, mv hnamv taux hoqc nqaang nyei maengc, mv siou jaaix, mv hnamv taux hoqc nqaang yiem tin-dorngh nyei jauv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun Ziouv nyei waac haih nunz taux yie mbuo nyei hnyouv, nuqv taux yie mbuo nyei maengc, hnangv i maengc nzuqc laic nor nzopv taux yie mbuo norm-norm dorngx ndo jiex nyei dorngx. Zaangc Diex, nzunc baav yie mbuo gengh piatv camv haic. Yie mbuo mv maaih yietc dien qiex zungv haih ziangh aqv, Zaangc Diex. Maaih dien ga'naaiv ziangh jienv yie mbuo ndau zungv haih daic nyei. Maaih dien mbungv yie ndau zungv haih yangh jauv mi'aqv. Zaangc Diex, yie mbuo haih mingh haih daaih se weic Ziouv nyei en hnangv. Bun yie mbuo mv duqv la'kuqv naaic, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haaix norm mbuo haiz nor, weic zuqc Yesu se zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Ninh bun mbuo haih maaih liuz nyei maengc yiem Ziouv Yesu. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv weic ninh panh nangh liuz, dongh ninh gorngv nyei zoux nyei zungv za'gengh ei Ging-Sou cuotv daaih. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm duqv haiz taux zien kuv fienx se hnangv nor oc. Ziouv Yesu, yie maaih lamh hnamv, ninh se zoux jangx zoux qaqv zoux ziouc. Naaiv norm gorn-ndoqv, wuonx haic nyei dorngx, maiv gunv buangh zuqc norm ndoqv wuom-laangc. Hlo haic nyei hnamv, hlo haic nyei en, yie maiv gamh nziex yiem naaiv seix zaangc. Orn hnyouv nyei Ziouv, yie nyei Zaangc Diex, yie se wuonx nyei Yesu Giduc. Yesu Giduc, tov benx baamh mienh, buangh zuqc njang-laangc wuov dauh gu'nguaaz. Hoqc jiex nyei en, jaaix nyei zingh nyei, zuqc ninh daaih njoux nyei mienh zoux dongh. Yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu zuqc daic, cingx bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yietc zungv nyei zuiz ninh tengx ndaamv jiex, weic Yesu daic yie cingx duqv ziangh. Yiem zoux gu'nyuoz ninh zuqc zaangc jiex, baamh mienh nyei njang weic muangx zuqc daic. Yiem zeqc ndaauv dongh zoux gaengh nqoi daaih, taux da'faanh hoic Yesu panh naaic. Njang-laangc nyei Ziouv, ninh daic nyei qaqv, zuiz nyei buoz-lingh, tov yie maaih jiex. Yie sienx Yesu, bun ninh zoux Ziouv, weic ninh dongh nziaamv zuov yie nzuonx daaih. Maaih zuqc zuiz gunv, maaih gamh nziex daaih, weic duqv Giduc nyei qaqv tengx yie. Yiem nzuonx seix taux, nzuonx seix wuov zanc, Yesu liuc leiz ziangh maengc nyei jauv. Deic nyuoqc nyei qaqv, orv mienh nyei eix, maaih haaix zorqv yie cuotv Ziouv nyei buoz, taux Ziouv daaux nqaang fai yie nzuonx seix, yie sou wuov nyiemc Giduc nyei qaqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux, dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.